Ano yung bring me mo? Pichel. Ramar na pa may tuno ni. Giyama nagtubig. Nangulap na ka na, hulap. Cute ipitsil mo ba na? Gusto mag 500 cash o 5 kilong bugas? Makuha nyo ni. Bring me. Pitsil. A few moments later. Nagdalag pitsil o. Nagdalag pitsil o. Nagdagal, nagmisi. Ay, pas. Kita lang ka? Oh, kita ako. Eh? Hello. Ano yung bring me mo? Pichel. Ay, bring me dyan. Pangalan mo? Jirek. Jirek. Jirek Basalo. Nakakuha na ba ka dati? Oh. Asa? Tapos tulugan huwag dito sa ging. Ay, kapila naman eh. Tulo. Ay, katulo? Pagkabuy na. Sa asa naman ito nyo na ito eh? Itong bikiri ito, ayol bikiri. Ay, ol bikiri. Kala yung sabi ni hunong Kung pinag-open silban, nagkakulong sa inyo ha. Nakapalo na mo? nakapalo mo. So, sayang. Nag-open sa cellphone. Nai-bring me. Ay, nai-bring me, talawa. Kita na ko. Sige. O, 500 ka, so 5 kilong bugas. Ito sir. Ayos, congrats. Pagkamayroon sa... Ay, talawa na pa may bring me. Sige, talawa. Wala may bring me. Okay bang, bring me na. Pwede pa. Oh, wala pa. Sige. Tanawa, local. Tama pa resulta kasi bring me. Tanawa yung cellphone. Dagdagan. Ay. Be, nakapalo ka? Palo. Ha? Palo. Kita di ba? Ayos. Cute ipitsil mo ba na? Pagala di ba? Justin po. Justin? Papali mo na nakwano? Ha? Mansa mo na yung tiil? Disgrasya. Disgrasya? O, 2 kilo. Ayos. Kung na kay sticker? La. Ala pa. Thank you. Nakay pitsil? Asa man? Ale. Thank you. Ha? Ato gikan? Dito ka this one. This one? Oo. Dali mo. Muramar na pa may tuno ni. Giyama nagtubig. Murag na pa may tuno ni. At pangalan mo? Kaan, Marvel, Gascon, taga-relocation Facebook. Relocation, Fishball. At least, tulo kay katulo. Salamat. 2 kilo. Sige, thank you. Amping mo, amping. Sige, Sticker. Sticker ato na. Sticker na, sticker. Salamat. Umalubag yung mga bata ba, oh? Yes. Wala daw siya mo nagyapon. Oh, tagapadada ba ni? Nagdaging pitsil kaya po, no? Kaya napot magkadali. Nangumbra ko karne. Ha? Nangumbra ko karne. Kaya wasag ka kapitsil. Adiyo. Nanghulaw na ka na, hulap. Ay, kaupat ka. Ay, salamat. Pati na anak ko eh. Nangulo. Kuridas yun mo ba? Kuridas tanan ba? Ha? Salamat. Sige. Abeng. Ada pa isa. Ano? Kasabit mo ha? Dili na ka? Ha? Yihing. Jihing? Oh. Pangalan mo? Renren. Rin. Ay, last yung ka rin. Kira. Kalima ka. Salamat. Ay, sticker. Salamat, Lord. Ayos. Congrats. Ayos. Okay na. Thank you. Ayos, thank you. I love you all. Bye-bye.